Orio muno omurekeresi wefwe omusime wa Bukusu TV. Kalondakho niko kamakeni kamunakhalondo yefwe ya kamani. Ese bali Benson Juma Nabiswa omutecha omukaloyi, omwichukhulu Simakombe Okochwe, khekhutile kumukhono khuchile alala. Khenanje ne kamayakha mubwimbi, omusakhulu mulala omanyikhane khubukambisi khumasina bali Bismarck Barasa, nabele mukokwe ya bamenywa bewe Ewonia, nababolela ali nakhabacha khukesa nasimya yabwe, bekhale meso, bakhasakania tawe. Nakhulondekhana abona mbo enjala ya kumwaka kumuya enyala yakhilakho ya kumwaka kuno. Omwami George Natembeya nabele musirekere sia Matunda mumasika komunamaye omanyikhane bali Micha, wafwile lifwa lia bireko bia bachonwaki Mombasa. Nachilila khubolela kamabongobongo kemelela banamaye mwirambo lia Kenya, mbo khubekho nobulwani bubona ebweni nende asinyo khwola nende khuyeta banamaye befwe nabali mwiye. Orio muno, chilila khurekeresia kamayakha mubwichufu. Omusakhulu mulala omanyikhane khubukambisi khumasina bali Bismarck Barasa, nabele mukokwe ya bamenywa bewe Ewonia, nababolela ali nakhabacha khukesa nasimya yabwe, bekhale meso, bakhasakania tawe. Nakhulondekhana abona mbo enjala ya kumwaka kumuya enyala yakhilakho ya kumwaka kuno. Lukali nabolela bamayi ali balekhe bulyanga bwa khukusia nasimya bali bakula ching'eni ne chimandasi, natinyilisia basisecha ali bosi babekho nende engila ekindi ya liyima, nio bamayi bolanile khukhwinonela nasimya eyeyo. Lukali nabolela bamayi ali bakhaba nende kumwima kwa khwikhalangilisia tawe, nio bolanile khwenonela nasimya ng'ene eyi. Nachilila khutinyilisia basisecha ali babekho ne liyima lilindi nio bakhara khu bamayi likhako tawe. Omwami George Natembeya nabele musirekere sia Matunda mumasika komunamaye omanyikhane bali Micha, wafwile lifwa lia bireko bia bachonwaki Mombasa. Nachilila khubolela kamabongobongo kemelela banamaye mwirambo lia Kenya, mbo khubekho nobulwani bubona ebweni nende asinyo khwola nende khuyeta banamaye befwe nabali mwiye. Waba omwami Eric Musumba nabele khusisomelo sia bwikhochochi nobubasi nisio balanga bali Chalicha Polytechnic, nasaba babami bali khubwasi ali bachilile khuyeta sisomelo sienesi simenyo siolanile khuyeta baraka befwe. Nabola ali sisomelo sienesi khukharakho embalikha ya bukhandi arani tawe, ne kakila sili siong'ene sisomelo silio mala sinyasi yayeta baraka befwe mala bolanile khulekha kimima kia khwebukusia. Khukendelelekho omusakhulu mulala musirekere siewe Ewonia omanyikhane khumasina bali Mabuku, mala khwamurebakho kamareba khulondekhana nende sisingilo sie Babukusu. Akhubolele kalondakho kano. Kanjile nabola ali ali nende kimiko 95, nabola ali niye ali omukinyike wa khabili. Nachililila khulomaloma kamakhuwa kako, khubele nende babandu bamile chimbeka chikabukhana bamureba kamareba. Nachilila khubabolela, sisingilo sia Basitayi baba Bakolongolo, Bakikwameti, Bakananachi, Bakinyikeu, Banyange, Bamaina, Bachuma na Basawa. Nabola ali khwaba ne sisingilo silala siabukula bise bileyi nende sifunane siabawo. Nolile khusiakamo niyawo orio khundekeresilya kamayakha, ndanga oli Benson Juma Nabiswa omutecho, omukala oyu munianiambi omusilamatakho, bali inyanga mabasa, khukhwakanane busyayo.